Jakarta, keu Haji Uma ngon keu Mualem, soe yôi? Na yôi keu Haji Uma Jakarta? Na yôi keu Mualem Jakarta? Nyan ban, ka? Lagèe nyan jih pertimbangan politik jih. Saleuem keu Mualem, panglima prang jameun. Teumpat keutuon keudroe Mualem, pike droeneuh ureueng beuhe gagah peurkasa nyang ka jeuet jijuluki sibagai panglima prang awai. Padahai teumpat keutuon droeneuh barô bucik geureucak kayô neuh. Barô ikheun dua krek lé Wiranto ka payah plueng. Bak peugah uroe nyan referendum hai bak peugah hai keu publik ramé-ramé. Jinoe ka seumangat gob-gob hari watèe neupeugah referendum. Jinoe ka cilok ulèe lam siluweue. Malèe gob-gob laén, that na di droeneuh Mualem ngon peugah keureuja nyan. Syedara-syedara lôn banmandum bansigom Aceh, syiek putéh tuha muda, inong ngon agam, adoe ngon aduen, serta gurèe-gurèe lôn nyang lôn peumuliakan bansigom Aceh, banmandum bansa Aceh, luwa ngon dalam. Nibak uroe nyoe, lôn hana lôn meungaku droe kombatan GAM. Hana lôn meungaku droe anggota KPA. Hana lôn meungaku droe anggota dari PA. Bah cok gob nyan. Lôn na kheueh masyarakat. Masyarakat. GAM nyan bah cok gob. Kareuna nyang GAM jinoe na kheueh Imran Pasè, laknatullah. KPA juga Imran Pasè. PA juga Imran Pasè. Abu Laôt nyoe na kheueh sidroe kujak meungaku droe bahwa kombatan GAM. Jadi beungèh awak GAM, awak GAM Malik Mahmud, awak GAM Malik Mahmud, awak GAM Muzakir Manaf, beungèh. Si GAM nyoe meungaku droe kombatan GAM. Maka jih jinoe hana lé meungaku Abu Laôt nyoe bahwa kombatan GAM, kon. Sah rakyat biasa, karena hana hayeue tameungaku droe kombatan GAM, hana hayeue meungaku droe GAM. GAM ka lheueh damé deungon RI. Peue peugah gohlom damé? Ka lheueh damé. Peue peugah gohlom bubar? Ka bubar. Jadi Abu Laôt berbicara atas nama rakyat. Na nyang berani berhadapan dengan rakyat biasa? Awak kah Imran Pasè, awak GAM. GAM Malik Mahmud, GAM Muzakir Manaf. Nyoe peusai keu Mualem payah tahantam cit kali nyoe. Tapleuh cit. Jadi bahasa Imran Pasè nyan na kheueh membandingkan antara Haji Uma dan Mualem. Baik pun dalam segi sosial kinerja, Imran Pasè sempat lôn deungoe jih na kheueh salah sidroe kader Partai Aceh PA. Kombatan GAM lom jih, GAM lom jih. GAM lom Imran Pasè. GAM. GAM Malik Mahmud. GAM poh bansa Aceh. Deuh that awak kah untuk tipèe rakyat demi jabatan awak kah. Ikèe bak kapeugah lé kah Imran Pasè nyan, Jakarta itakot keu Mualem. Ngon punggong kapeugah kèe hai kudeungoe. Ngon jambang Mualem mantong ka itakot, ngon brewok Mualem ka itakot Jakarta. Hana itakot Jakarta keu Mualem. Mualem igeureutak di Jakarta di iteubiet, ipe ék ciret Mualem. Gob-gob rab musibah bak bela pengkhianat-pengkhianat penipu rakyat. Maka jih kèe cukup galak kapeugah kèe kheun kombatan GAM lé awak kah. Karena pakon? Nyang penting kèe mantong kukeureuja, bèk meulanggar huköm, bèk meunentang Negara Kesatuan NKRI. Ka raya tuwah ku. Cuma na peugah lom kah, Abu Laôt lamiet NKRI, sedangkan ureueng syiek kah lamiet NKRI cit. Meu-PA nyan lam NKRI cit, KPA lam NKRI cit. Sabe kèe-kèe udép di Aceh lam NKRI mandum tanyoe. Udép di miyueb payueng NKRI, ma peue peugah nyang keu gob lam NKRI. Peugah gob lam Jawa, meukeudroe kah lam NKRI cit. Mualem nyang lam NKRI cit. Sabe kèe-kèe cit. Nyang di Aceh nyoe mandum di miyueb payueng NKRI. Mualem nyang lam NKRI cit. Ikèe nyang penting hana kutentang negara mantong. Bèk lé peungeut-peungeut rakyat. Cit deuh ju keubohongan awak kah nyan. Hana itakot Jakarta keu Mualem. Bèk kajak peugah lé kah Jakarta itakot keu Mualem. Hana itakot. Meunyoe Jakarta itakot keu Mualem, ka seuleusoe nyoe, ka seuleusoe Aceh nyoe. Meunyoe tabicarakan masalah nyan, beuh. Hana lé ka bubar. GAM ka lheueh teken MoU. Oke, ka peugah lé kah na bahasa kah ureueng nyang bahwa GAM gohlom bubar. Ka bubar, nyang bubar adalah sayap militer GAM. Soe peugah? Sayap militer GAM nyang bubar. Meunyoe hana bubar GAM, hanjeuet bubar sayap militer. Ka lheueh teken MoU. KPA, Komite Peralihan Aceh dalam bingkai Kesatuan NKRI. Panglima Komite Peralihan Aceh dalam Kesatuan NKRI nakeuh Muzakir Manaf. Wali Komite Peralihan Aceh dalam Kesatuan NKRI nakeuh Malik Mahmud. Bèk lé peungeut-peungeut rakyat awak kah. Haji Uma dapat pujian. Rakyat sudah bisa menilai. Berarti lebih baik Haji Uma dibandingkan dengan Muzakir Manaf. Simak kembali bahasa-bahasa pengkhianat rakyat telah. Pengkhianat-pengkhianat bangsa Aceh. Pengkhianat-pengkhianat rakyat Aceh. Pengkhianat-pengkhianat amanah. Pengkhianat-pengkhianat darah bangsa Aceh yang sudah banyak mengalir di muka bumi Aceh ini akhirnya terbongkar sendiri bahwa mereka memang nyata-nyata pengkhianat, penipu, pembodohan terhadap rakyat Aceh. Simak satu persatu setiap video-video yang mereka keluarkan. Hanya mengatasnamakan menjual nama bendera untuk mempengaruhi rakyat demi jabatan mereka. Itulah pengkhianat-pengkhianat. Akhé jih pengkhianat-pengkhianat bangsa Aceh, pengkhianat amanah, pengkhianat darah syuhada, terbongkar ju bacut-bacut kezaliman awaknyan. Terbongkar kezaliman-kezaliman di tuboh KPA dan PA saat jinoe. Hana pernah bantu rakyat Mualem, nyang bantu rakyat Haji Uma. Keudroe awak KPA mengaku. Memang nyata, memang beutôi, bukti kenyataan memang beutôi. Bukti kenyataan memang beutôi. Karena dalam bahasa Imran Pasé, lebih lagak kinerja Haji Uma dibandingkan dengan Mualem dalam memimpin Aceh. Meunyoe Mualem itakot Jakarta keu Mualem peugah. Hana itakot Jakarta keu Mualem. Meunyoe itakot Jakarta keu Mualem, ka seuleusoe Aceh nyoe. Meunyoe tapuwoe rot deh. Makheun deuh that pengkhianat, deuh that pembodohan terhadap rakyat. Berarti takot keu Haji Uma. Hayeue Haji Uma bisa membangun rakyat ke depan. Bisa mensejahterakan rakyat. Pilihan ada pada rakyat sendiri. Pada rakyat Aceh dan bangsa Aceh. Tentukan sikap kita di masa yang akan datang untuk membangun Aceh. Bersatulah. Saya tidak mengajak kalian untuk memilih gubernur. Saya tidak mau. Gubernur ke depan saya nggak mau. Saya netral. No politik saya. Jadi kombatan GAM cok ju keu awak kah, kèe han. Kon jeuet keu pengkhianat rakyat han kèe. Kèe han pajoh darah gob. Darah bangsa Aceh le that ka mengalir. Tak manfaat lé. Dan meurangkap lom Imran Pasé nyoe na kheueh juru penerangan KPA Bansigom Aceh dan juru penerangan PA Bansigom Aceh. Meurangkap lom jih juru penerangan staf lembaga wali nanggroe. Carông tapi bingong, ngeuet paah, teunggik-nggik. Aneuk mata sarok cit lagèe nyan. Jadi dalam bahasa Imran Pasè nyoe salah sidroe kombatan GAM nyoe pengkhianat nyan, pengkhianat rakyat, bahwa di antara Haji Uma deungon Mualem memang leubeh sosial Haji Uma meunyoe di segi untuk memimpin Aceh ke depan. Karena Haji Uma sangat membantu rakyat. Mantap. Mantap, Haji Uma. Berarti rakyat sudah bisa menilai yang mana yang terbaik. Kalau memang pemilu 2022 yang akan datang, berarti rakyat sudah bisa menilai. Berarti Haji Uma lebih baik daripada Muzakir Manaf dalam segi untuk membangun Aceh di masa yang akan datang, membangun rakyat Aceh dari keterpurukan menjadi kesejahteraan yang lebih baik daripada sekarang. Maaf, saya bukan tim Haji Uma, saya bukan pendukung Haji Uma, saya tidak ada urusan dengan Haji Uma, tidak ada urusan dengan calon gubernur ini, calon gubernur itu ke depan, nggak ada urusan saya. Mualem tidak pernah membantu rakyat. Ini alangkah keterbukaan hati rakyat. Kebohongan sudah terbongkar sedikit demi sedikit. Namun apa yang dikatakan oleh Imran Pasè ini adalah bahasa toko ju jipeugah keturunan Jawa si GAM nyoe. Si GAM nyoe hana mengaku kombatan GAM, cok kawak kah kombatan GAM, keupeue kacok kasak lam ma keu greh. Keupeue GAM jeuet GAM keu pengkhianat, ma keupeue geuh. Dalam bahasa Imran Pasè, meunyoe Mualem, kalau Mualem bahasa Indonesia langsung aja. Kalau Mualem, Jakarta ditakut kepada Mualem. Jakarta takut kepada Mualem, kepada Muzakir Manaf. Muzakir Manaf ditakuti oleh Jakarta. Dengan jambangnya aja Jakarta udah goyang dengan Muzakir Manaf. Kata bahasa Imran Pasè intinya. Begitu juga Jokowi takut dengan Muzakir Manaf. Itu inti bahasanya, coba disimak kembali nanti.